guys, kita sekarang akan membuat slime. Bahan yang kita perlukan adalah lempo final. Kalian boleh pakai merek apa aja ya. Kalian boleh pakai merek Joyco atau lainnya. Warna, boleh tidak pakai, boleh warna apa aja ya. Baby powder, itu bedak yang lain yang mereknya. Biore, kalian boleh pakai sabun cair merek apa aja ya. Slime activator, kalian ini boraks ditambah air ya. Kalian boleh pakai gom atau tisu. Alat-alat yang kalian perlukan adalah mangkok atau wadah dan pengaduk. Bahan yang masukkan lempo finalnya. Kalian boleh pakai seberapa ya. Maaf tadi omong. Masukkan pewarna makanannya ya. Bukan satu tetes saja. Aduk sampai merata. Setelah itu masukkan baby powdernya. Ini terlalu banyak-banyak ya biar tidak keras. Aduk sampai merata ya. Sampai merata ya guys. Sampai merata. Setelah itu masukkan biorenya. Pakai sedikit aja ya, bisa terlalu banyak-banyak. Aduk sampai merata. Biorenya mungkin kurang ya. Tambahkan lagi sedikit. Terus aduk. Setelah itu masukkan slime activatornya. Masukin satu tempatnya dulu ya. Ini sudah menggumpal ya. Nah, selesai ya. Ini ya.